Takhuk song nirok oro tamni phaimani? Tini oro phaimani hinkhe takhuk karon hinkhe mo hinkhe chini borok masa chini Tiprasa no bumung tam kha mo ang bumung tam kha. Tanuj. Tanuj Debbarma bo tini langma choi thangkha. Bangalore YTL city o tongo bo. Chwng bai le gana gini no tongphano chwng bo saimanya tini bo o jaga tongo hinwi. Tongma khe bo chini Tipra borok bai tongo, tongma khe onyo jaga ni borok bai tongo, wansa bai tongo, hinkhe onyo jaga ni borok rok bo tongo. Hinkhe chwng khobor mankha chini jemon Dajon, hinkhe chini khe tara ni Da Dinesh, borok tini YouTube o chwng nukha, hinkhe ang bo tini bini contact number no hari call khaimani pore chwng tini bini body no naina hinwi oro YTL police station o bo hospital. Bo bophuru thwikha ba? Bo thwimani le ang bo time bo hoito rogo thwikha. Hwnkhe abo police station chwng bele khaimani. Hwnkhe tabuk bini body oro ta hospital o? Ni ta bini body postmortem khai. Sari kaham, ang John Debbarma, Bangalore Tiprasani volunteers. Chwng tini oro phai sokphaikha tamni hospital? Vaidehi Hospital, Whitefield. O jaga o chini thwinai takhuk Tanuj Debbarmani kwthwino tubuwi chwng postmortem khaikha, je documents nangmani formalities khaibaikha. Norok saimankha na ba khnakha na, o swkang thanai salo 6 tarikni aichugo bo suicide attempt khaikha hinwi. So, aboni pore chwng saimama pore Bangalore Tiprasa khobor mankha bini family ni hoite. Hwnkhe bini family khobor mankha police rokni hoite, police rok bini family number mamani hwnkha hwnkhe, because ang o kok explain khai tongma hwnkha hwnkhe, kwbangma borok swngkha bai khe family nar mankha hinwi. But abono kaisa parcel hojak tongwi, a parcel ni number nugwi police bono call khai bwtana mankha. So, tini chwng o jaga o kwbangma chini tong, yang o Whitefield o tongnai Tiprasa takhuk tongwi malaikha. So, koina muchungo borok jotono group o kwrwi, borok jotono aswk saimansukya Bangalore Tiprasa twi. Ang obono koina muchungo jotono thansa khe tongna hinwi chwng Bangalore Tiprasa hinwi naituk laimani bisingo chwng taibo borokno thansa khai tonano jate omo hai problem rok ta phaithung. Ang tini phungo Whitefield o phaiphuru kebo kwrwi, kebo saimaya, keboni call phaiya. But ulo borok bro Dinesh video upload khaimani pore YouTube o video nugwi se borok phaimani. Phainai rokno belai belai khe hambai ma rwang. Borok jotono Tiprasa wngwi tei kaisa Tiprasa ni chubama phaikha. So, omo hai tei next time rogo ta wngthung, ta khaithung hwnwi ang koina muchungo, tamni bagwi hwnkha hwnkhe din salsa ya, din lai thang khe bwskang tei din kaham phainai, so suicide khainani kunu kogoj phaiya. So, ang o update rwna bagwi ma phaio hwnkha hwnkhe, tini o jaga phai manjak phainai rokno ang hambai rwo. And chini kwthwi chwng tini cargo khainani bagwi twlang khai khwna kwthwi dipor jora haio bini nogo sogwi. So, phai manjaknai rokno belai belai khe hambai. Ang bwskangni update ang tei kaisa video swnamwi rwmano. O video ni pore phano hambai belai belai khe logi rwnai rokno tei hambai jotono phai manjaknai rokno. Hambai.